En sesión ordinaria de la Cámara Alta, el Senado aprobó el proyecto de declaración que insta al Ministerio de Obras Públicas y Comunicaciones a darle celeridad a la reparación y mantenimiento de la ruta PY19. Un proyecto de declaración que insta al Ministerio de Obras Públicas a darle celeridad a la reparación y mantenimiento de la ruta PY19. Hay cráteres que son trampas mortales, presidente, ya se han perdido vidas en ese trayecto. Es una ruta nueva, pero no tiene mantenimiento. Esta ruta es la que va de Villeta, Alberdi y Pilar. Necesitamos que se repare el asfaltado y se limpie la franja de dominio porque constituye un peligro para la gente que transitan esa ruta, presidente. A consideración y a votación, suficiente mayoría.